Ay, perdón. Vas al mismo lado. Distancia, distancia. Acá, por favor, acá, por favor. Acá donde estoy yo. Acá donde estoy yo. Sigo, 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 sigo. Vuelvo atrás. Me apuré. El planchazo que dan lo cobro. Segunda, dos toques. No sé. No, tenela ahí. Seis, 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 seis. Bien. Perdón, perdón. Bien, el rojo, chico. La concha de mi puta madre. Mostrate, Pau, ahí, no te ocultes. Dale. Ah, perdón, tío, te maté. Gaby, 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 Gaby. Vaya lío, ¿eh? Saque de arco. Formación. Sigo, sigo. Sigo. Bien, despacio. Está bien, está bien, está bien.